Үтүө киһинэн, олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыыр дьоҥҥо аналлаах олох үөһүгэр биэрии. Хаһыс да нэдиэлэтин спорт эйгэтигэр улахан айдаан бара турар. Допинг айдаана. Чэпчэки атлетика федерацияларын аан дойдутааҕы ассоциациятыгар допины утарар кэмитиэт чэпчэки атлетикаҕа аан дойдутааҕы таһымҥа Россия Федерацията биллибэт болдьоххо, болдьоххо кыттарын боборго диэн этии киллэрдэ. Оччотугар Россия атлеттара эһиил атырдьах ыйыгар Рио-де-Жанейро буолуохтаах Олимпиадаҕа кыттар кыахтара бобуллуох курдук. Уонча сыллааҕыта сахалар бу айдааны биһи ыраахтан кэтээн көрөр эбит буоллахпытына, билигин дьэ бу айдаан биһиэхэ быһаччы сыһыаннаах. Тоҕо диэтэххэ, Чэпчэки атлетика аҕыйаабыта икки спортсмеммыт. Ядрона Нига Евгения Колоткова уонна марафоне Сардана Трофимова Олимпиадаҕа дойду сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирэн мэлгэ тиксэр, тиксэргэ кыттыахтара. Онон бүгүн олох үөһүгэр биэриигэ бу допинг айдаанын ырытарга сананныбыт. Уонна чэпчэки атлетикаҕа биһи республикабытыгар төһө болҕомто көрүллэрий? Өссө хайдах өйөөтөххө атын тахсан эрэр спортсменнарбыт үрдүк ситиһиилэри көрдөрүөхтэрэй диэн сүбэлэһиэхпит. Дьэ, кэпсэтиибитин саҕалыахпыт иннинэ мин көрөөччүлэр санааларын истэргэ ыҥырабын. Дьон санаата. Биһи Россия спортивная держава, үрдээх күүстээх держава. Онтон куттананнар мөһаныахпар биһи дьоммут Россия спортсменнара күүстээх спортсменнардан куттананнар мөһаныахпар ону онну маны оҥоро сатыыллар. Биһиги президеммит Владимир Владимирович Путин оҥорор политикатын аан дойду барыта билэр. Ити политика оттон сөпсөспөт дьоннор кини политиката сөпсөспөт дьоннор элбэхтэр. Бу иһин араһынан ньыманан киирэллэрэ көстөр. Бары допинг почти. Америка холобура США командаттан хас аатырбыт спортсмен допиннаммыта. Ону кимни тоҕо кимнай даабытай? Олох туттубаттар эбит олор инник улахан көрдөрүүлэри да көрдөрүөхтэр оҕото. Тест быһара буолла тест. Ол кинилэр ол эппиттэрэ диэн это одно буолла. Главное тест буолла. Биир эрэ кыыс эппитин туһуттан команданы бартын кытыннарбат буолаллара сыыһа. Путевканы Трофимова Сардаана ылла. Ону билигин барыларын отменылыр буохтарына чиһинэй оһох буолан тахсар. Политика диэн туспа, спорт диэн эмиэ туспа буолуохтаах. Ол иһин спорт да политика мин санаабар басчатаар уохтаах. Мин бир Россия кыттыахтаах диэн мин саныыбын. Билигин медицинскэй көмөһүн биир наада. Олус наадатын билэбит. Только бобулуулаах препараттары туттубакка эрэ көмөлөһүүнү биһи бары өйдүүбүт, биһи онно бары үлэлиибит. Биһи бэйэбит кыахпытынан ти Олимпиада тиийэ кииссэр кыахтаахпыт туһахалар. Таһанаабар тан хахала дьиэнэн киистээхтэр. Хахалар былыр былыргыта уһун тыыннаахтар диэтэн кэпсээҥҥэ да баар, үүйээҥҥэ да баар, олоҥхоҕо да баар хас эмэ күн сүүрэр, хас баара көстөөттөн тапталларыгар свидание кэлэр дьон алаастан алааска үстүү көстөөрүнэн сүүрэн кэлэн кэлэн баран түүнүн тэттэрэр диэ дьоннор. Күүстээх санаалаахтар сахалар. Бэйэлэрэ бу бачча суровай ити сиргэ олороннор уже бэйэлэрин эттэрин хааннарын уже сайыннаран киирэн бардахтара ди. Биһи күүстээх норуоппут. Батын ситиэхпит. Сити курдук дьомму санаатын иһиттибит. Уонна то кэпсэтиэ киириэхэйиҥ. Дьэти Юлия Степанова диэн спортсменка тоҕо таппыт айдаанын сорохтор бу Россияны баһааҕырдар анаан тэриллибит акция дииллэр. Бу политикаҕа манна охтоллор. Дьэ, ону эһиги туох дьаһанныгытый? Чахчы ити баһааҕырдыы эбитэ дуу, итинник эбэтэр барыта хөп түбэһэн бу улахан айдаан тахсан хаалбыта дуу? Эһи туох дьаһанныгытый? Сөп. Четтон Олимпийскай оонньуулары ылан көрөр буоллахха, бу кэлин сылларга, кэлин буолар олимпиадаларга хайаан даҕаны улахан айдааннары тардаллар. Россияны утары особенно. Холобура, Пекин Олимпийскай оонньуулара буолар түүнүгэр Грузия сэриинэн хаба түспүт. Бу буоллаҕына Олимпийскай хартияҕа хаамай улахан утары сыыһа, холобура сэриилэһэ олорор буоллахха былыр-былыргаттан Олимпиада тэриллиэҕиттэн именно сэрии тохтоон туран оонньуу ыытыллар. Инньэ гынан онно хөп түбэһиннэрэн ол түүн оруобуна оҥорон тураллар. Сочига Олимпийскай оонньууга тиийбиппит кэлбит дьон тыыстабары Сочи Олимпиадатыгар бэлэмнэнии тохтубут, куһаҕаннык тэриллибит Олимпиадаҕа кэллибит диэн кыттааччылар ностуойкалаах кэлбиттэр этэ. Кэлэн бараннар үрдээ үчүгэй бу Олимпиада буолбутун бары бэйэлэрэ кыттан, махтанан үөрэн-көтөн барбыттара. Онтон бу билигин буоллаҕына аҥардас ол Олимпиаданан эрэ буолбакка Россия араас хайысханан бүтүннүүтүнэн санкциялары биллэрэн араас утары политиканы оҥоро олороллор. Аспытын, үөлбүтүн буолдун, таҥаспытын, саппытын буолдун. Онтон билигин бу Олимпиада хаамай чугаһаабытын иһин элбэх мэдээллээх көрүҥҥэ уонна именно Россияны баһааҕырдар эрдэттэн холобура спортсмена атыылаһан туран араастаан буккуйан уһуларын оҥорбуттар. Онон бу анаан былааннаммыт суол буолара көстөр. Дьэрэ баһааҕа чахчы анаан бэлэмнэнэн баһааҕырдыбыттар диэн этэҕин. Иннокентий Иннокентьевич итиннэ туһаналаахын. Да мин ханаам ол онно ол комиссия иһин көрөн туох эрэ баар буолан иннигайдаан таастаа дии. Онон салгынтан наһаа ылбаттара буолуо. Ол гынан баран ити быһаарыылара бүтүн государствоны бобон кэбиһиилэрэ диэн тохтотон кэбиһиилэрэ диэн сүрдээх оҕус диэхинибин. Отол түбэспит спортсмен түбэспитэ буолуо, онно кини бэйэтэ накастаныахтаах буолла дии. Афанасий Петрович эһанаҕа? Билигин Олимпиада оонньуулара наһаа улахан көрдөөх кэмҥэ бараллар. Бу билигин ити Олимпиада кыттааччылар бары профессионал спортсменнар. Урукку курдук любитель спортсмен диэн суох. Инньэ гынан буоллаҕына кинилэр наһаа улахан көрдөрүүлэри көрдөрөллөр. Ол буоллаҕына билигин барыта итиннэ дьон муҥутуур кыахтан тыыс табартын туһананнар билигин атын ити фарма эм көмөтүнэн фармакология да иннэ көмөтүнэн араас восстановительный средстволар көмөлөрүнэн билигин ити улахан итиччэ көрдөрүүлэри көрдөрөллөр. Да онон буоллаҕына ити иннэ көҥүллэнэр уонна көҥүллэммэт диэн элбэх препараттар бааллар. Э, ити допинг туһунан кэпсэтиэхпит биһиги. Эһанааҕар ити ити этэллэрин курдук анаан оҥоһуллубут сценарийынан барбыт аахсыйа дуу эбэтэр итиннэ хөп түбэһэн хаалбыт. билигин спорт вообще спорт билигин аан дойду политика буолбут ыраатта эттэ. Та онон буоллаҕына бу государстволар күөнтэһиилэрэ ити аан дойду политикатын кытта инна улахан сибээстээх. Ол иһин буоллаҕына ити билиҥҥи бара турар политиканы кытта тэник сибээстээх буолан мин санаабар бу Россияны утары ини компания тэрилинэрэ диэн. Өссө хара баран билигин туох дииллэр дии Олимпийскай оонньууттан чэпчэки атлетиканы ылан быраан кэһиэххэ дииллэр дии. Бу спорт королевата диэн аатырар баһаам элбэх көрүҥнээх чэпчэки атлетиканы ылан бырахтахтарын олимпиадабыт олимпиада буолбатыга тиийэр дии. Ити ити допиҥҥа кэпсэтиигэ киириэххэ сөп. Допинг диэни дьэ маннык көрөөччүлэргэ быһааран биэриэххэ ити. Бобуллар, бобуллубут препараттары туттубут спортсмены туттубут диэн ааттыыр балахтар эти. Ага. Наталья Владимировна. Допинг диэн вообще перевода давать наркотики диэн. Перевода, английская перевода. Ото ол урукку туоҕа была обозначение была диһэ. Билигин хаҥа технология, хаҥа современный технология наһаратта, фармакология да аратта, ол иһин була били результаттара ген ол наркотиктан иһин ол атын буоллаҕа диһэ. Билигин билиҥҥи спортивный результат именно допингтан эрэ буолбатах. Потому что туох диэххэний наука да хайдар, спортивная атын технологиялар да хайдаллар, ити допустим таҥнар таҥастара даҕаны ити барыта бииргэ буолар ол обязательно фармакология диэн буолбатах аны если допинг диир буоллахпытынан допинг диир буоллахпытынан инньэ икки туох баар туох диэххэ салаа диэххэ ду спортсмен киһи киһи быһыытынан эмиэ ыйдиэн сөп буоллаҕа оччоҕуна бу быраас ону специально ону быраастар бааллар спортивный быраастар диэн ону билэн туран биэрэллэр эбэтэр биэрбэттэр ону специально терапевтическое разрешение диэн ону көҥүлэтэллэр. Хайан да это бэриллиэхтээх эми биэрбитиэ тиэбит той тахабы киһи тиэ. Да, оннук оннук туохтаналлар хэп. Ону таһынан атын группа бар фармакологическая, ол онно действительно олох били соревнование да бириэмэтигэр. Подготовка да береметер, ону көҥүллэммэт препараттар бааллар. Билигин оттон ити препарат бобуллубут эм-том туга ахсааны улаатан иһэр дииллэр. Ханнык баҕарар аспириҥҥа даҕаны холобура баар дииллэр. Ону дьэ чоҕуна улаатан иһэр булоһоторо үксэ бобуллууһу дии. Итэҕэйдэҕэй? О, ону буолбатах. Билигин эттим дити группа препаратов диэн хаһан да туттуллуохтаах. Это наркотики, эритропоэтин, эбэтэр билигин вообще тоҕуһун быраһын ити туттулааччылар в основном стероиды. Онно түһэллэр в основном. Ону статистика дэтэринэ в основном ити эдэр спортсменнар түбэһэллэр. Биэһэн быраһын ити эдэр билбэт дьоннор. Ол иһин били ВАДА, Всемирная антидопинговая компания битэр былааны РУСАДА. Кини задачата былаанан били дьоҥҥо спортсменнарга үөрэтээһин. Онон ол задачалаах буолла. Ото биһиэхэ да оннук хорук турар була дии. Бу спортсмен үрдүкү спорка таҕыста да хайаан да быһаарыллыахтаах буолуо дии. Оннук да Татьяна? Хайаан да бу бу допинг маннык туттуллуохтаах диэн биир быһаарыллар буолла спортсмеҥҥа дии. Улахан спорка таххыбыт киһи обязательно билэр буолла дии. Тренерин кытта үлэлэһэр, тренерэ элбэҕи билэр-көрөр буолуохтаах. Бу быраастарбыт, бу үрдүкү класстаах мастерство оскуолатын маастардара, туохтара, быраастара барытын билэ олороллор. Урукку курдук буолбатах, билигин даже бу Россия, РУСАДА диэн бу антидопинговай комитет, комитет туоҕун кытта сибэстэһэ олоробут. Это бу Наталья Владимировна даже телемост иин оҥороллор. Онон билин билбэт киһи диэн суох ханнык препараты туттар туттубат диэн онон оттон ол тутуллубут дьоннор оттон хэмир билбэттэриттэн тахар или оттон оннук кинилэр ол именно ону туттаммыт эрэ Билбэккэ манны буоллубут тиир кыахтара суох буоллаҕа дии. Кинилэр Хим бары билэ сылдьар буоллахтара. Бэйэлэрэ эппиэтинэһи үгэр буоллахтара. Конечно. Ол билбэккэ ким эрэ онно ким эрэ биэрбит үһү, ону ону сиэбиппит үһү диэн этиһэм ийэ буолла барда. Бары билэллэр, билим бары все образованные, интернет бар. Онон мен бар ити вот эти айдан тахсааһына политика обязательно мир бар. Обязательно мир ити барыта связьтах буолла дии. Ону биһи эннери киирэн, то биһи осенен бэйби киирэн бердехпит. Былырыҥҥы биһиеттан саҕалаан. Ону улахан материал улахтара диэн. Ити эппиэтинэс диэҥҥэ өссө тохтуохпун баҕарабын. Ити эппиэтинэһи спортсмен бэйэтэ үһүгэр тутулуннаҕына ду? Эбэтэр бу тренерэ, тренер эмиэ ответственный быраас эмиэ эппиэтинэһи ылаллар ду? Команда бар. Команда. Сөп, онтон ити туох диэн баар дии, холобура критерий диэн, хөп, холобура чэ бу тутулуннулар, онтон бу киһи халгыы кыттар дуу, төһө болдьоххо быһаллар дуу, итини ким быһаарарый? Уон оннук критерий баар да холоро бу маннык көрдөрүүлээх буоллаҕына бачча уһуннук быһыллар, эбэтэр бу хамаанда барыта тохтуур игин диэн оннук Обязательно бар. Балаһыанньа бар да? Обязательно бар. Холоро ыйыталлар дени вопрос, например, тоҕо кини бу пожизненно барда дисквалификация буолла диэн да, или бу тоҕо кини бу икки икки рыһылга барда диэн, или бу хороҕор бу аҕыйах ыйга быһаллар. Онтукан арааһына нарушение холоро үстэ үстэ холоро туох диэн бирэллэр. Желтый флажок диэн курдук. Хеп онно холоро үстэ кэлэн эһэлэтэллэр бу отон наyan лиска бар булухон наада. Желтый лист диэн бар, именно ВАДовскай диэн международный антидопинговый туохха ассоциация тугар. Если эн онно бар буоллаххына, кинилэр эйиэхэ маннык зонааннар этэллэр. Биһи кэлэбит манна онно или предупреждайдабакка даҕаны тутуохтарын сөп. Оны эн хору куотан хааллаххына, хайан хааллаххына, эми атын туох статья диэби курдук. Оны эн хору үстэн куоттаххына уже бүттэ иин уһулан кэһэллэр. Даже ол эн туттубатах да буоллаххына. Оччону бу спортсмены хаһан баҕарар кэлэн бирибеккелээн барыахтара Билин имеет право. Хаһан баҕарар бирибеккелиэхтэрин сөп. Уонна буоллаҕына бу холобура мировой элитэ киирбит спортсмен ханна хайа аадырыска ханна барбытын сборга сылдьарын дуу дьиэтигэр барбытын дуу барытын биллэрэ Отчеттуохтаах. Ханнык аадырыска ханна улууска таххыбыттуу или ханна даже бүгүн бу ханна бардым диэн ханнык стадиоҥҥа сүүрэ бардым ону бартын этиэхтээх. Ол именно лиска киирбит дьоннор. Отон лиска киирбэтэх дьоннор дьоннор оннук гымматтар. Не имеет права. Ан тутуллубут киһи хара испиэһэккэ киирэн хаалар. Ото тутуллубут киһи. Холобура биирдэ тутуллубут киһи юридическай буолар уже. Кодекс диэн бар. Онно барыта олох статьянан барыта Сурулла Оччо бу киһини отой уратыты көрөр буолахтара дии. Отой чахчы кэтээн көрөр дьахтар буолла дии. Бай кистээн туттуо иҥин диэн. А то уже туха киирэр буолла, конечно. Онто ити ити бобуллубут эмтэрбит аны аспытыгар бааллар дуу холобура от аска иҥин эбэтэр туаратын ураты аска. Ото итинне ити БАДы диэн баалар ди биологически активная добавки. В основном инде түбэһэлэр эдэр спортсменнар. Онно составын үчүгэйдик хуруйбаттар иностранный в основном импортный ити препараттарга. Онно ити в основном ити ырарга, Американская баттар түбэһэллэр. Очугодный туохтаабыны составыгар обычно туохтаабаттар. Оны билбэттэр антар эбэтэр бile английскайды тут хурулуп болар үчүгэйдик перевода хуох болар. Оны билбэт киһи в основном түбэһэр. Оччоҕуна билбэт буоллахпына испэтээм ордук эбит. Ото ол иһин специалистар бааллар, спортивный быраастар диэннэр. Туох диэн баар дии бу 88 сыллаахха Сеулга буолбут Олимпиадаҕа СССР сүүмэрдэмэ хамаандатын спонсора Coca-Cola дьэ спортсменнарга утаҕынан көмөлөспүт. Ону биһи дьоммут хайда эрэ дьиксинэннэр бэрибиэккэлээбиттэр. Онно көстүбүтүнэн буоллаана кофеина нуорманы быдан таһынан эбит. Дьэ ону биһи дьоммут арай алҕаска билбэккэлэр эрэ ол кока-колаларын иһэрдиир буоллахтарына тутуллар буоллахтар. Оннук биһиэхэ бу аспытынан иҥин көҥүл киирээһин баар эбитти. Холобура, ити омук аһын аһаан кээстэхпитинэ эмиэ ходуллаах буолуон сөп эбит. А вот ол механабар миф диэххэ эбит. Ол оннук кулайхан барма мен тутулуннум диэн хайдах. Кофены иһиэххин сөп холобура мин например биһи мин эмиэ бэлэккэтэн кэллээмнэ например хас күрэхтэһэ онно хороҕор буолан блин аһаа обезвоживание баран хатан анализкын туттарбаккын баллади өрбө олороҕун уу боҕону иһэҕин онно например мин кофе көрдөөччүбүн потому что кофе истэхпинэ мин обычно только үүрөбүн ахан курдук хеп ол иһин буана даже ону көҥүллүүллэр вот значит ол кола индиан хамьева Үрдүкү класстаах спортсменнар бэйэлэр уже астарын туохтарын бардын көрүнэ дьөрүнэр боллар. Уже Күрэхтэһин ине мэне лишне Ар тол эдер Онна билин спортсменин, например, барта мин хора хардаанын олох оҕо курдук көрөр болаам ди. Туга хаабытын мииттен ыйпакка туда сиэбет. Тугу да витамини да хиэбет, хорен тугу хиин диэн ыйдамын харазы. Или даже аһыгар даҕаны бартын олох мин эппиппинэн бартын олор. Оччону Сардаана Трофимова биһи 100% эрэллээхпит. Обра сүүрэн иһэр марафоҥҥа ити аһылык биэрэллэр дии. Ол аһылыкка буоллаҕына уу эбэтэр буоллаҕына холобура симиэстээх туох эмиэ убаҕас. Ону бэйэлэрин эрэ киэнин иһэллэр билигин спортсменнар. Онон холобура куттал тула өттүттэн баарын баар. Оттон биһиэхэ республикабыт бэйэбитигэр ини хотуруо-хотуру баар буолуо дуо? Ити буоллаҕына Россия үрдүнэн соҕотох билигин холобура ити билигин уратаһатыыр урусаадалара ити лаборатория буоллаҕына холобура миллиардынан суумалаах. Ону биһиги республика холобура инник лабораторияны ылар кыаҕа суох. Оттон Наталья Владимировна биһи лабораториябыт оҥорор баттаһор анализ. О, не, ити всероссийская ити ВАДАбыт. Специально ити атын-атын дойдуларга түөрт мировой уровеннаах ити 34 лаборатория бар. Ол быһыр биһир усаадыбыт. Оны специально аккредитация бараллар, бэрбиэркэ бөҕөтүн бараллар, сертификат бөҕөтүн бараллар. Ол иһин биһи оннук бырааппыт суох. Ото биһи просто как били киһи спортсмен нагрузкаланар, ыалдьан да хөп, иһин постоянно контроллуһун дебет лабораториятын. Биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыһар, истиэхэйиҥ Алло. Алло, истэбит. Истэбит. Дорообо. Мен үһэ Халыматтан спорт ветерана Петр Третьяков. Бу Саха сиригэр буолар аан дойдутааҕы күрэхтэһиилэр, Россия күрэхтэһиилэригэр туох эмэ бөрүөкэллэнэр дуо? Өскөтүн бөрүөкэлэммэт буоллаҕына биһиэхэ бөрүөкэлиһэ наада буолла. Бөрүөкэлэ допинна бу дьоннорбутун допинна үөрэнэн хаалыахтара, Олимпиада бараннар. Ол иһин манна эмиэ күрэхтэһиилэри бөрүөкэлиэхэ наада диэханыыбын мен. Сөп. Уонна Михаил Гуляеву эҕэрдэлиибин буокуйум уопсайынан Саха сирин туох спортсменнара бэрт үчүгэйдик аан дойдуга дьэ бастаатылар онон ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Сөп, дьэ көрөөччүбүт боппуруоһугар реклама кэнтиэппиэттиэхпит. Билигин ровно реклама тиийэн кэллэ. Эриэн кэлбиккит иһин махтал. Олох үһүгэр биэриини көрөҕүт. Билигин ти Орто Халыматтан биһиги көрөөччүбүт эрийэн ыйыталаһар. Биһиги спортсменнарбытыгар итинник хонтуруол оҥороҕут дуо диэн. Допинг контрол. Биһиги били студеннар оттулура чемпионат мира боксаҕа оҥорбуппутугар уонна ити Дмитрий Петрович Коркин турнирыгар международный турнирга былырыын быйыл уонна быйыл Алдаҥҥа всероссийскай бастакы хайыһар күрэхтэһиитин ыытыарбытыгар Русадалар именно бу Россия допины хонтуруоллааччылара кэлбиттэрэ. Кэлэн выборочно бэйэлэрэ көрөннөр ылаллар. Ону буоллаҕына биһиэхэ бу тэрийээччилэргэ даҕаны, тренердэргэ даҕаны, эгэ кыттааччыларга да биллэрбэттэр. Бэйэлэрэ тиийэн кэлэллэр. Холобура, Алдаҥҥа кэлэн бараннар кинилэр чааһынай дьиэ түспүттэр этэ. Уонна Никита Крюков стартаары турдаҕына ыҥыран ыланнар бэрэбиэркэлээбиттэрэ. Ону ол Никитаны эрэ буотах почти барыларын бэрэбиэркэлээбиттэр. Россия сборнайын, хайыһарга сборнайын. Онон постоянно билигин бааллар холобура тэрийээччилэртэн тутулугу уһуо бээлэрэ тиийэн кэлэллэр. Кэлэн барытын ылан бараллар. Хэп, онто ти көрөөччү туох диэтэ, ти маннааҕы күрэхтэһиилэргэ эмиэ бирбиэккэлиэххэ баар этэ диэн этэр кини. Ол гынан баран ити биһиэхэ лабораториябыт оннук кыайан көҥүллээбэт диэн быһааран биэрдибит баттын Наталья Владимировна. Аха, ити Русада эрэ кыайар, кыайан оҥорор кыахтаах. Ону биһи бэйэбит заявка оҥордохпутуна, оччоҕунан төлөнүллэр ол үлэ. Буонаһын буолаары турар Азия оҕолор оонньууга допинг контроль баар буолуо диэбиттэр ол оруннаахта. Ону буллаҕына оттон ити эппит курдук биһигиттэн тутулуга суох. Именно тэрээччилэртэн тутулуга суох бэрэбиэркэлии кэлэр буоллахтарына бэйэлэрэ кэлэн бэрэбиэркэлииллэр. Ити оҕолорго көҥүллэнэр да, ну бэрэбиэркэ көҥүллэммэт. 10 аҕыһыгар диэри да? Вообще изначально оҕо вообще туттуохтаах диэн. О, оттон ити быйыл А так ону билиҥҥи билин конечно общее положение туоҕа бэтти. Манна тустууга тоҕо күрэхтилер Россия буолбута дии. Онно контроль бар этэ. Тугун алтыла буоттина. Кэлбиттэрэ. Чэ уонна тун халгы кэпсэтиэхэйиҥ бу биһиги чэпчэки атлетикаҕа биһи спортсменнарбыт төһө кыахтаахтары. Бу айылҕаттан сахаҕа ити кыах баар диэн этэллэр дии. Ити төһө оруннааҕый дьэ? Иннокентий Иннокентьевич Афанасий Петрович эһи анаатыгар. Саха төрүкү бэйэтэ айылҕаттан тулуурдаах уонна уһун тыыннаах диэн этэллэр дии. Хата уһун сүүрүүгэ кыдьы биһиэхэ сахаларга айылҕаттан бэриллибит үөһэттэн үөттэриилээх диэбит курдук спортсменнар билигин да бааллар, ол былыр эрэ буолбатах этэ. Ол курдук ити Үөһээ Бүлүүттэн Ремисов Михаил Михаил биир суукка 264 километры сүүрэн турар. Николай Матчитов диэн эмиэ биир суукка 259 километры сүүрэн турар. Онно күн бүгүн сүүрэ сылдьар Семен Дедюкин диэн билигин олу алта уончалаах киһи билигин даҕаны 200 километртэн тахханы суукка сүүрэр. Оттон примерно ол Ытык Күөлтэн бу маныаха сүүрэн кэлиэххэ биир суукка. Онон билигин да оннук дьоннор бааллар. Оттон ити көлүөнэ баран хааллаҕына кинини холбуйар биһи ыччаттардаахпыт дуо? Ити көлүөнэн холобура биирдэ баран хаалыа Ити уһун дистанцияларга ити көлүөнэ кыдьык барда, баран эрэр. Оннуттан билигин Татьяна Кузьминична Реносова диэн биһи эмиэ 100 километрга сахалартан бастакы норуоттар иккинаа класстаах спорт маастара үлэлэһэ сылдьар. 100 километрга быйыл Надежда Попова диэн кыыс холобура Россия чемпионката буолла. Онон таххан иһиэхтэрэ дии саныыбын. Татьяна бэккэ үлэлии сылдьар. Онтон марафоҥҥа ити этэрин курдук Татьяна Юрьевна улуу спортсменнар улуу тренер буолбаттар диэбиттэрэ гынан баран кини ол сокуону олох кэһэн туран бэйэтэ эмиэ ити Сардана Трофимованы бу аан дойду марафоҥҥа олох холорук курдук ытыллан киирдилэр. Биһи просто олох соһуйан эрэ. Уонна билигин ити уже дьэ холуура биһиэхэ бастакы көрүҥүнэн аатырар тустуктарга олимпиада өссө биллэ илик буоллаҕына легкая атлетика уже биир бар диэххэ сөп. Ити Сардана Трофимова уонна Уонна өссө били чэпчэки атлетикаҕа өссө бачча киһи кыттыа диэҥҥин туох барыллааһын туох оҥорбут этиҥ диэн. Онтуккун биэрии бүтүүтэ этиэхпит. Хаһаанан кээһиэххэ сөп. Ону билигин этимэ. Оттон ити ааспыт Олимпийскай циклга Саха сирин чэпчэки атлетиката олох космическай прыжок оҥорон, били урукку Сэбиэскэй кэмҥэ баар лозунг массовай стартан олимпийскай медальга диэбит девиһи олох олоххо киллэрэн Лондонна Олимпиада ити Колодко үрүҥ көмүс призер буолар уонна Бүлүүттэн төрүттээх Рыжакова финалга киирэн 800 метрэ ахсыс миэстэ буолар. Ити олох биһи аҕай түһэн да баттаппат ситиһиибит этэ. Уонна онон тохтоон хаалбакка өссө билигин бааллар, тону итээйэн кэнники хаһанныбыт диэтин. Кэнники биэрии бүтүдэ тиэхпит сеп. Афанасий Петрович оттон мин билэрбинэн чэпчэки аҥардас чэпчэки атлетикаҕа Россия сүүмэрдэбэ хамаандатыгар сылдьар 12 киһи бар. Ити үрдээх элбэх этэр дии саныыбын. Оттон бу Сардана Трофимовна мин эбээм марафоҥҥа элбэхтэ үһүйбүт киһи буоларым быһыытынан олох кырдьы баран эттэххэ бу 200 сылынан бу Сардана бу Россия чемпионунан олимпийскай хамаанда киирии диэн олох түһэн да баттаппат. Ону болоттон бу тренер Татьяна Юрьевна именно мин билэр буоллам Татьяна оҕордааттан билэбин. Эн киниэхэ Татьяна тренер этиҥ. Тонну курдук буолар буолла. Өссө бастакы тренер. Эптекини оттон туох эпте. Бэйэтэ ханыар бар. Эпте тугу эрэ маннык та ылсар буоллаҕына олох төрдүттэн төбөтө тыл толкуйдаан тэптэ ылынан баран ылсар эпте. Ол онтугата оннуттан бэйэтэ туох буолла дии. Медик үөрэхтээх. Онтуката мен наһаа улаханнык көмөлөспүтэ буолла диэхнибин. Аны буоллаҕына оттон бу араас улахан күрэхтэһиилэргэ та кыттыбыт, международный күрэхтэһиилэр кыттыбыт, та уонна бэйэтин та унньукта уонта таххаһылы быһа тейт улахан спорка сылдьыбыт. Ити опыта кыыс барыта түмүллэн ити бэйэтин үөрэнээччитэ бэрилиннэҕэ диэбитэ. Та онон буоллаҕына ити биирдэ баран эттэххэ туох курдук, закономерно курдук. Эн Татьяна ити Сардаанаттан ураты өссө хас оҕону эрчийэ дьааны билигин? Оттон улахан спорка эмир наһаа элбэх олох массовый элбэх киһини эмир ииппэккин буолла дии. Баҕарбытын да үрдүнэн. Онон оттон пока Сардаана бу олимпиада баран эрэр улахан ситиһии дьаһаныбын оттон эмир туох буолла дии. А так оттон группабар маастарга үлэлээччилэр бааллар уонна Сардаананы кытта быйыл биир уолу манна республика лидер уола эмиэ Степанов Дима диэн уолу писмекер диэн ааттанар. Именно напарник, именно көмөлөһөөччү курдук ыллым. Анан оттон бииргэ сылдьыахтара. Мин ол мин мин напарник хантах да буолбат буолам дии. Мен те син сүүрсэбин гынан баран мин бытаан бытаан кросстарга сүүрсэбин. Онтон үлэ оҥорооһуҥҥа, скорость оҥорооһуҥҥа ити биир уол ыллым. Бэйэҥин көрө сылдьаҥҥын чахчы үлэлиэн сөптөөх оҕо диэбитэххинэ талан ылар буоллаан дии. Оттон Эн бириэмэн да буолла. Оттон мин хайдах өтсиэбин, конечно, но еще недоста профессиональный уровеньга тахарга өссө өссө плюс эти инник писмекердээх курдук ырыттаҕына өссө үчүгэй буолар эти. Антон Павел Васильевич звонок кэллэ диэтилэр тохтор истиэхэҥэр. Алло, истэбит? Алло, Толсиков, Толсиков Данил Данилович диэмин. Холобур бу ити допинги спор спортсменнар почти бары туһаналлар. Холобур ити китайдар растительнай тугунан тутталларын буоллаҕына тест көрдөрбөт. Онтон ити Америкалар ин сайдыылаах дойдулар буоллаҕына саҥаттан саҥа тугу допинг айаннар оны эмиэ тестэри көрдөрбөт. Аты биһиэннэри буоллаҕына эргэ тугунан туохтаахтар дьиэннэр онно түбэһэ сылдьаллар. Үгүс спортсмен почти бары тутталлар допинг эргэ. Оттока түбэһээччитэ буолла биһиэнэ буолан тахсар. Оны иһит туох диэҕин. Механабар ите арыы сыыһа оҕус. Допины бары тутталлар диэн механабар сыыһа. Биһи, допустим, бэйэбит спортсменнарбытын барытын көрө кэтии сылдьабыт. Татьяна Юрьевна даҕаны бэйэтэ эттэ даже аһылыгын көрөбүн диэтэ дии. Хеп. Урукку урут буллаана кырдьык били хаҥа фармакологическай фирмалар даҕаны уонна атын лабораториялар барта хейи курдук этэ. Биириҥ айар, биириҥ буолла били була хатыыр. Быйылгат бу билиҥҥи олимпиада была биологический паспорт спортсмена диэн этиллэрэллэр. Онно буллаанан методиката арыы атын. Онно буола киһи организмыгар туох уларыйыы барбытын көрөллөр. Если оно, допустим, хаана хаанын аналиһа уларыйбыт буоллаҕына, онтуй буоллаҕына очоҕунан предположительно бу киһи тугара туттарбыт организмыгар туора уларыйыы барбыт диэн онон көрөллөр. Онно онно дьэ в основном диэн. Ону ону даҕаны ол биирдэ көрөн бараннар сразу бу киһи тугу туттар диэбэттэр. Онтукан биэстэ алтата максимум сэттэтэ хайаан да ылаллар. Оны онон көрөннөр динамика, например. Быһыл көрдүлэр, эһиил көрдүлэр, например, онно уларыы барбыт палаан онон көрөннөр туталлар. Онно мониторируйдууллар. Онно туох буолбатах, ыллын да хараза бу киһи туттар диэн. Онно то билим маннык народка туох диэн бар дии. Туттар ол иһин сүүрэр диэн, хэп, например, или вот туттар ол иһин, ото киһи барыта туттан баран олимпийский чемпион буолуо этэ буоллаҕа дии, например, хэп, ото оннук норуокка наһаа баар итинник, хэп. Ол туттар ол иһин сүүрэр диэн, хэп, ото ону мин санаабар 80 бырыһыана киһи дьарыктан тутуктаах. Хэпкэ дьарыктанан, хэпкэ үчүгэй условия сылдьан, ото восстановлениеҕын бартын мин отрицайдааппын, что вот витамизация, восстановление түн бартын бу алдьахайын сайыннылар бу шыбысым. Ол иһин бу бартын восстанови гынан вовремя үлэтин бартын оҥорон, скоростарын бартын оҥорон, ити хаамай улахан оруолу оонньуур. Ото ол биһиэхэ аннык норуокка баар. Туттар ол иһин сүүрэр диэн. Оттон оччо киһи барыта туттама сүүрүө этэ буоллаа, например. Ити оту этте дии. Окко көрдөрөр ду допинг? Билигин биологическай паспорт киллэрдэхтэрин барыта көстөн көстүө. Уларыйта динамика хааннарын Чэти мин Павел Васильевичтан ыйытыахпын баҕарбытым. Эн билигин оҕолору кытта дьарыктана сылдьаҕын. Хайдаҕай оҕолор маннык урукку оҕолору кытта тэҥнээн көрдөххө билигин оттон дьэ бу бу сылдьаллар чемпионнар диэннэр түһүлгэлэри көтөҕүллэн дьарыктанар буолтара дии тэҥнээһиҥҥэ иһин. Оннук бу пример бар буолла. Холобур үтүө холобур бар. Примере. Кини биһиэ оскуолабытыгар тренеринэн биир сыл эмиэ үлэлии Онтон ити бу Татьяна Юрьевна сүбэлэһэн бараннар улахан спорка барабыт диэннэр онно барбыттара. Холобур иккитэ биирин талыахтаахынан үлэһит буолаҕын да или профессиональный спортсмен буолаҕын. Онто онно эрэ буоллаххына тугу эрэ иһитиһэр буоллаан. Оттон оҕолор билиҥ оҕолор туохтар урукку оҕолордооҕор арыый улахаттар, остарынан акселераттар эрдэ этэллэр, эрдэ улааталлар. Гынан баран оҕолорго билигин туһунан вопрос турбаттаан. Билигин оҕолору спортунан дьарыктанар оҕолору допинынан буолбакка тугар үчүгэй аһылыгынан аһатаан, эт, үүт биэрэн, оннук эрэ билигин требование турар кинилэргэ оҕолор. Ити оҕолор билэллэр да бу маннык айдаан буоларын иҥин. Бу бобуллар, бобуллар астар бааллар, препараттар бааллар диэн. Һин өйдүүллэр ду? Арый яттан өйдөрүн туппут оҕолор, улаппыт оҕолор, оҕолор ти Россия эҥин уровенигэр тахсан киирсэр оҕолор бааллар, олор, конечно, билэллэр буоллаа дии. Олорго кинилэргэ, конечно, бар. А так оттон оҕолор, обычный оҕолор, кинилэр ол туһунан өйдөрүгэр доҕустарбаттар буолла. Мин бұл туга диэхпин баҕарабын. Холобур ити Олимпиада, Олимпиадаттан Россияны туораты олох целенаправленно политическай маннык хардыы эрэ буолбатах диэхин мин тоҕо диэтэххэ итинник туох бу успуорт таптааччылар баар билбэттэрэ буола бу маннык случай эмиэ буола сылдьыбыта. Хыстара буолан Сидней да Афина да Олимпиадаттан ыарахан атлетикаҕа Кытай хамаандатын устубуттара. Онно кинилэр эмиэ кыттыбатахтара. Эмиэ онно улахан айдаан тахсыбыта. Онтон кэнтэн бу иккис сыалай көрүҥү туоратар иккис курдук буолла, хардыы курдук буолла дии. Аны только ол туоратабыт диэн буолбатах. Кинилэр бу сурок береллер уонна определенный ман ирдэбиллэри туруораллар. Бу ирдэбиллэри холобур эһиги оҥордоххутуна төттөрү ол членство киирэллэр. Ол ирдэбиллэртэн биирдэрэ түбэспит спортсменнар, кинилэр тренердэрэ, быраастара, менеджердэр бары туоратыллыахтаахтар диэн. Уонна Россиятааҕы чэпчэки атлетика халалтата барыта уларыйыахтаах диэн. Урусаада халалтата туох буолуохтаах диэн. Атын дойду киһитэ буолуохтаах диэн. Уонна буолла основной туохтара требованиялара бу допины тарҕатыыны уонна туттууну Россия уголовный кодексыгар киллэриэххэ диэн. Оны туораттахтарына холобур киллэриэхтэрин сөптөттөр. Тинертон халгы кэпсэтэр буоллахтар эти. Татьяна туохха үөһэ бүлүөдьэ бараһыртыгытти Сарданалын. Хайдах көрүстүлэ Сардана дьоно биир дойдулаахтара? Отон бэйэтин биир дойдулаахтара буолалларын быһыытынан отон поддержкалара улахан. Бары истэ сылдьаат, отон поддержкалаан, отон народ народ хомуйаннар администрация улахан тугар чиэстээтилэр. Дьонноро Бу көстөн эрэ кадрга. Дьонноро аймактара туох сенен үөһэ Бүлүү барыта ким кэлиэн баараччы бары кэлэннэр үчүгэй баайытык көрүстүлэр, чиэстүлэр. Тэрилтэлэр уонна нэһилиэктэр хаччаҕа ойбуттар эбит. Отон былаанынан былаана администрация наһаа ол инник элбэх сууманы хомуйар атын администрация определенно 1 миллиону хомуйуохтаах этэ. Ону бу народ народа бу туга бииргэ биир туох улуустара былаана туох былааннамматах хомуйуу диэн соһуйбуппут туох ким барыта оскуола да буоллун туох предпринимателлэр да буоллуннар бары бэйэлэрин маннык эппиттэрэ буолуо уопсай а так плана бэйэлэрэ хомуйдулар уопсай бэйэлэрэ ис санааларыттан аха оттон администрация 1 миллиону бишайдатаҕа ди уонна онтон улахана буолла бэйэлэрэ народ бэйэтэ хомуйбута Оттон бу маннык өйөөтөхпүтүнэ чахчы даҕаны оттон бэйэлэригэр. Ханааларыгар даҕаны күүсэ биллэр Саха киһитэ оннук ханыыр буолла дии. Биһини поддержкалыбыт. Диэн оттон Олимпиадаҕа марафоҥҥа именно путевкалан барар диэн инник диэн вообще суох этэ буолла биһиэхэ. Биһи хайдах хайдах да материально поддержка атахпытына барыа диэннэр ханааннар. Этинник материальный өйөбүл уонна өссө туох нааданы холобура Эһиэхэ холоро билигин бу бэлэмнэнэ сылдьаргытыгар туох кыаллыбат баарый? Баҕар туох эрэ маннык атын өйөбүл наада буолара буолуо. Оттон мин буолараммын поддержка улахан. Бу ШВС өттүттэн наһаа улахан поддержка. Онон мин билин даже бу министерство өттүттэн ол сенен улахан туох да проблеманы көрбөппүт. Главное спортсмен бэйэтиттэн тулуктаах, иккиэн биһи үлэлиэхпит наада. Уонна улахан проблема суох, стипендиялаах, Аха үөлэ. Үөһэ үөлэ барыта бар, гостиница туох олорор, гостиницаҕа олорор, талоннаах, барыта бар. Улууһа эмиэ поддержкалыыр онон онтон улахан поддержка наһааннык туох охтубакка, билин биһи ардьыйбакка дьарыктаныахпытын наада. Уопсайынан чэпчэки атлетикаҕа билигин хаһааҥҥытааҕар даҕаны хаамай үчүгэй условия дииллэр. Условия бар. Ханна сүүрүөххүн баҕардаххына сүүрэр сир кыһыннары хайыннары бар. Ол мин урукку условиям диэн, например, бары билэргит буолуо. Молладьыта намга даҕаны олоро сылдьаммын намнарбын ханыыбын эмиэ. Татьяна кырыы буолан бара Ону хайдах да баҕарбытын үрдүнэн биир биир маннык покрытие суох дорожка. Оскуола тиэн сүүрэ сатыыбын, скоростаабаппын кыһын. Нар таха тахабын, сүүрбэ биэс километры таха тахабын, искра диэки сүүрэбин буоллаа дии. Онно онно тэннэтаххан оттон билим мин олох условия бар мин нар хардан аатыбын. Туох даҕаны туох суох, проблема суох. Туох да проблема суох. Барыта условия барыта тэриллэн турар. Быраастар була быраастар олорор условията да буоллун, стипендията туох бар учебно-тренировочный туга сбора барыта бара турар, хаччыта кэлэ турар. Кини туохтан но долгуйара туга да суох. Массажист по массажист эккирэтэ сылдьар. Физия бу физия. Быраастар. Билигин спорт үгүс көрүҥэр условия барыта бар Билигин холоро бу биһиэхэ үрдүкү класстаах спортивный мастер школатыгар Бу Наталья Владимировна баһылыыр бутуга Республиканский центр медицинский центр реабилитации диэн бар. Төрдөн штатта холура. Аны спортивная наука үлэлиир, КНГ диэн бар. Аны специально анаан методистардаахпыт. Хас биирдии спорт көрүҥүн курируйдууллар. Олин билин сыалай холура биһиэхэ билин 14 көрүҥ бар буоллаҕына онно барыта анаан сыалай команда үлэлиир. Наука даҕаны, методика да өттүттэн, медицина да өттүттэн. Ити билин бу Татьяна эппитин курдук билигин ити тарбахха бу именно үрдүк спортсменнарбытын кытта быраастар, массажистар инкиннэргэ батыһа дьаллар. Онна усан бу билигин государственная политика, бу спорт политиката, бу урут Госкомспорт, билигин Министерство спорта оҥорбут системата сүрдээх үрдүк үлэлии олорор. Олор ити билигин көмөтүнэн буоллахына целевой ведомственные программалар баалар. Холоро единовременная поддержка диэн, единовременное вознаграждение диэн. Холоро республика спортсменнара Россия чемпионаттан саҕалаан Олимпийскай оонньууга тиийэ кыайдахтарына, миэстэлэстэхтэринэ кинилэр определенный сумманан маннык наградаланаллар. Аны таһынан буоллаҕына биир республика бүтэр эмиэ ведомственная программа, олимпийская программа диэн бар. Оны сыл аайы сыл бүтүүтэ бу спорт министерствотын коллегията бигэргэтэр испииһэги. Биһи спортсменнары республика бастыҥ спортсменнарын түһэрэбит. Оны кинилэр бигэргэтэллэр. Оччоно хас биирдии спортсменнарга уонна кинилэр тренердэригэр определенный эмиэ хаччы көрүллэр. Унимота мен ити этилүүтүн курдук туох бар поддержка бардаҕа. Тоҕунус иккитинчи сылларга спортсмен тренерэ диэн хүрүнэбэһинэһэ спонсор көрдөһүнэ уонна хаччы көрдөһүнэ диэн буолар. Ким хаччыны булар, ол киһи спортсмена выездка сылдьар, сборга сылдьар. Михаил Дмитриевич дүүрэ буола иккитинчи сыллаахха эн били тугунан спорт комитет писателин кэлэргэр Лөкө дедика бюджета республикаға 500 тыһынча этэ. Олор анаан 500 тыһынчаға киһи ханна дьарый тугу дьарыктанарый диэн билигин Олор ити Татьяна Юрьевна эппитин курдук туох бар условия билигин барда бар. Манна миэстэтигэр да дьарыктанар условия бар. Баҕарар буоллаххына хылыбыһатах бараҥҥын атын оҕуруту дьарыктаныаххын сөп. Ханнык бар Соору даҕаны омук сиригэр да ханна баар барыаххын сөп. Билин биһиги республикабытыгар 12 современный синтетическэй дорожкалаах стадион бар. Уонна 15 кыһыҥҥы түө дьарыктанар манеж бар. Кыраларбытын иин бартын аахтах. Билигин итини халгы кэпсэтиэхпит реклама кэнниттэн. Олох үһүгэр биэрии биһиги чэпчэки атлетика сайдыытын туһунан кэпсэтэн эрэбит, кэскилин туһунан. Чэ, Михаил Дмитриевич, ити маҕан этэн аһарбыккын түмүктээн кэһиэххэ эн 12 анал туохтаах сабыылаах дорожка Современный саҥалыы тутуллубут стадионнар бааллар. Уонна 15 бу манеж бар, кыһыҥҥы түөр халаас сиргэ дьарыктанарга. Ити ханнык нэһилиэктэргэ оройуоннарга баарый оччоҕуна Хитинтэн биһиги оттон билиэхпит улаханнык улуус билигин бу быһыйатахтаахтар эрчийэн таһаарар. Чэ холобура Бүлүү дигиттэн ыллахха Сунтаарга уонна Бүлүүгэ бар. Үөһэ Бүлүүгэ буоллаҕына 2017 киирэ былааннанар. Ньурбаҕа эһиил киирэр. Хаҥас стадион. Онтон илин эҥэр ыллахха буолла Хаандыгаа бар. Чурапчыга бар уонна Мэйэ Хаҥаласка бар. Таатта главата Михаил Михайлович бэйэтэ ыралаһан билигин эһиил эмиэ онно үчүгэй современный покрытиелаах стадион киирэр. Уонна буоллаҕына туох футбольный манеж киирэр. Горнайга бар Петр Николаевич Алексеев олорон онно эмиэ үтүө дьыаланан оҥотторон турар. Ленскэйгэ уонна Мирнэйгэ олох үрдүк таһымнаах үчүгэй стадионнар бааллар. Ону таһынан оттон бу бэйэбит Дьокуускай куораппытыр Туймаада уонна оттон Юнас покрытиелара үчүгэйдэр ордук. Уонна Аммаҕа 1018-ка өссө киириэҕэ. Онон өссө икки сылынан 16 стадионнаахпыт. Наһаа үчүгэй. Онто ити дьэ ядрону быраҕыы диэн уустук көрүҥҥэ билигин ылса сылдьаллар да, дьарыктаналлар да? Ядрону быраҕыыга биһиги хоҕтой специалистаахпыт Колобко Николай Александрович. Онон билигин Апонин Максим диэн Россия сборнайыгар киирэн быйыл Россия үһүс улахан дьоҥҥо үһүс буолбут. Былырыын буоллаҕына ыччаттарга бастаабыт биһиги өрөспүүбүлүкэттэн үбүлэнэн выступайдыыр спортсменнаахпыт. Уонна оттон анаан манна ядронан дьарыктанар тренербит суох. Онон уксен тренертэн специалистен туруктаах. Үчүгэй специалист баар буоллаҕына оттон спортсмен кыттар, онтон уонна кылааһы үрдүүр, онтон специалист суох буоллаҕына суох буоллаҕа. Оҕолорго билин ядро бырагыга оҕолор күрэхтэһиилэригэр уже иккис сылын, үс сылын бар күрэхтэһии, республика күрэхтэһиитэ. Онон үлэ иһин хамсаан баран эрэр. Хамсаан барар дии. Онто ити холоро биһиги ити уһуну ыстаныы, үрдүгү ыстаныы диэҥҥэ холобура иһин кисиэхпитин хөбөтө дии саныыбын дии. Хайдаҕа итиннэ? Оттон ааспыт сыллаахха Петя Филиппов диэн Майа уола кыра уолаттарга Россия бастаан турар уһун ыстаныыга. Ити саха уола уһун ыстаныыга бастааһына диэн сүрдээх эмиэ сөҕүмэр кэтэй ситиһии буолар. Борис Ильин 99 сыллаах. Тренерэ ити биһи аатырбыт кынаттаах кылыыппыт Борис Ильин. Уже икки соҕотун Россия таһымыгар таһаарда. Ол иннинэ Георгий Шергин диэн эмиэ Россия тройнойдан ыстаныыга үһүс миэстэ буолан турар. Онон кыах баар ахыларга ити ыстаныыларга да тахсарга. Биһиги ити били кэпсэтэ олорбут курдук сахалар ордук ити выносливость көрүннэрэ бараллар диэн. Ити биһи айылҕабытыгар ровно хөп түбэһэр диэхинибит. Анаттан ол ити билигин бу Михаил Дмитриевичтээх өссө хаамыыны эптаһайыннарарга Степанов диэн биһи тренердэннибит. Онон боллоттон Спортивный хаамы. Спортивный хаамы. Та ити ола бия хаамытыр бар диэн бинепте. Ола үчүдү жарыктандахпытына Арабия итинде таққыппын сөп. Онон боллаҕына ити Россия призера киһи арааматтыны сүдүллэтаҕына ити көрүҥҥэ биһиги сахалар даҕаны араһа урут ити ким Николай Николаевич Тарскай ити бастакы спартакиадаларга хаамыы спортивный хаамыы баар этэ. Оннуттан улахан бэлэмэ суох киирэннэр ити билиҥҥи тугунан билиҥҥи көрдөбүлүнэн иккис разрядынан хаамаллар үһү. Ол диэн оччолорго үрдү улахан ити билигин да улахан көрдөрүү. Онон буоллаҕына ити биһиэхэ баар диэн Оннуттан биһиги бу туохха уһуҥҥа сүүрүүгэ республика республика календарыгар үрдэ улахан не таҕыстар бааллар диэн биһиги. Күрэхтэһии календарыгар. Оны үчүгдүк үчүгдүк көрүөх наада. Оннуттан олох мин бу үгүс сылларга ити хүүрүнү тэрийэн иннэ марафонский хүүрүнү тэрийэн ки буоларын быһыытынан биэхэҕэ урукка өттүгэр буһуҥҥу туохха уһуҥҥу хүүрүгэ федерация даҕаны өттүттэн да диэххэ улахан болҕомто ууруллубата дьон барыта билэр. Онон буоллаттан бу Сардаана үрдэ суох холобур биэрдэ саныыбын. Онон буола мантан биэхэ эмиэ болҕомто ууруллара буолуо. Ону бу тэмигэ динтерес. Онну кэргэхсиэр буоллахпыт. Бу көрөөччүбүт эрийдэ онтон ол кэнтэн кэпсиэхпит. Аха, истэбит. Алло. Алло. Истэбит. Үтүө киэһэннэ. Үтүө киэһэннэ. Мин вопрос Татьяна Юрьевнаҕа биэрэхпин баҕарабын. Холобура буолла, бу хаччыннан көмө киирбит эбитти. Улус Дара Трофимова бэйэтин улууһун аатыттан, онтон Чэпчэки атлетика федерацията өйөөтө да кинини уонна олохтоох спорт министерствота диэн вопрос ыйытыахпын баҕарабын. Дьэрэ итиннэ кылгас соҕустук. Суоҕу суох диир буоллаам дии. Суох оннук Биирдэ ууран биэрэр көмө хуоханан баран постоянно көмөлөһөр буоллахтара дии условиянан. Условиянан Биирдэ уура суох атака условия бар диэн эппитим. Инньэ диэн эппитиҥ аха. Чэрэ Василий Петрович. Спортивный хамутуна эттэххэ бу бу улахан айдаан киниттэн араха мианавар спортивный хамы олимпийский көрүҥтэн таһаарылар буола диэн. Тоҕо диэтэххэ наһаа улахан скандал буолбута икки сылтан аҕалан ити биһиги аатырар чиэгин медоскуолата Саранская оскуолата ол чиэгин аатырбыт чиэгин өртөн уурутуллубута билигин хаста киһи биэс киһи быалаах. Биһиттэн уже пожизненная дисквалификация барбыттара. Аны туран биһиги спортивная ходьбаҕа Россиянаһа күстээхпит. Холобур, Олимпиада биһи биэс медаль ыллахпыт үһүн спортивная ходьбаҕа ылабыт. Онон буоллаҕына Россияны кэбирэтии диэн буоллаҕына холобур тоҕо диэтэххинэ спортивная хаамыы олох телевидение оһох Үс чаабыга, түөрт чаабыга барар. Ханнык телевидение, основной спонсор телевидение, ньаҥынан Мен бу айдан кэлиттэн на скандальный көрүҥүнэн уонна телевиденичный хоҕунан спортивный ходьба Россияны кибердетария олимпийскай программаттан хуох булар була диэн. Тети мин бэйэм ханан. Чэпсигэ атлетикаҕа тити аан дойду күрэхтэһиитигэр олимпиада кэннин хамрын аһа сөдү көтөрөллөт. Ол бата хаамын хаамын тириэни хаамын Билигин аны кэлэр сылга Россия аан дойду команда чемпионата тохтутуллахтаата Чебоксарыга. Онно аан дойду юниордарга чемпионат эмиэ Казаньга ыытыллахтаата 16 сылга икки күрэхтэһиини уже тохтоттулар буолбаппын. Быдьаатылар. Эти Иннокентий Никитевич биэриибит түмүктэнээри гынна эн били дьэ бүөмидьэ сылдьыбыт сабаҕалааһыҥҥын истиэхпитин баҕарабыт. Эн санааҕар дьэ биһиги хайдах кыттыахпытый бу туох прогноз диэн учула этэллэр. Мин туох барыта көрүттээх. Бу допинг ичайдаана скандала тахсан билигин улахан хамсааһын буолуо Россия. Олох ити этиллибитин курдук ирдэбиллэри барытын туруордахтарына федерация уларыйан, урукку чилиэннэр уларыйан, уонна хонтуруол күүһүрэн, чистай бэйэлэрин кыахтарынан кыттар спортсменнар хаалыахтара диэнибин. Онтон биһи спортсменнарбыт бары оннуктар. Хөп. Онон мин ити буолаар турар Олимпийскай оонньууга билигин биһиттэн кыттарга улахан эрэллээхпит. Бу ааспыт Олимпиадаҕа кыттыбыт Елена Аржакова кини билигин дисквалификацията бүтэн төнүннэ. Кыттар кыахтаах. Кыттар кыахтаах аҕыс сүүскэ, тыһыынча биэс сүүскэ. Уонна ким Рогозина Светлана диэн бу олор биһи Мирнэттэн тахыбыт кыыспыт ааспыт сыллаа Россия чемпионката Европаҕа кыттан турар. Онно ити кинилэргэ биэс уолунан ити урукку спортсменнар туораан биэриэхтэрин сөп. Холобура ити ол Ставинова олимпийскай чемпионка, Поистогова олимпийскай бронзовый призер бу бары допинговай даҥҥа кинилэр эмиэ ааттара иһиллэр. Олор туораан биэрдэхтэринэ олох суол аһыллан биэрэр. Суол аһыллан биэрэр оннук же Наталья Леонтьева. Наталья Леонтьева. Кини быйыл Россия эмиэ бронзовый призер буолла. Сөп. Оннук суол аһыллан биэрэр Максим Афониҥҥа эмиэ Россия бронзовый призера. Ити дьоннор буолла бу Россия эмискэ таххыбатылар сылынан алтыс, бэһис, төрдүс, үһүс миэстэ атаастылар. Онон кинилэргэ туох да соһуччу суох, кинилэргэ база бар, бэлэм бар, дьүккүөрдээх үлэ түмүгэ. Онон ити дьоннор быйыл быйылгы Россия Түөрт киһини ааттаатыҥ. Түөрт киһини аттаатым. Уонна онно Сардаана Трофимовабытын уонна Колоткобутун эбэбит. Уонна Колоткобутун эбэбит. Сөп. Чэ, махтал. Эн эппэтэх буол, үйэттэн эппиттэрэ буоллун. Уонна то мин түмүкпэр туох диэхпин баҕарабын. Сарсын өйүүн Франкфурт куоракка Россия спордун министрэ уонна аан дойдутааҕы допины утары агентство көрсүөхтэрэ. Ол көрсүһүү түмүгүн оттон долгуйа кэтэһэбит. Ол гынан баран ол көрсүһүү хайдах да түмүктэммитин иһин биһиги маннык мөкү айдаан тахсыа суохтаах дии саныыбыт. Онон биһиги Сахабыт сирин спортсменнарыгар бу искусственнай эмкэ томко убаммакка бэйэлэрин кыахтарынан чиэһинэйдик киирсэллэригэр күүс-көмө буолуоҕун диэн этиэхпин баҕарабын. Онон чиэһинэйдик күрэхтэһэр, чиэһинэйдик кыайар диэн оттон тугунан да кэмнэммэт, уостан түспэт улахан ситиһии буоллаҕа дии. Онон кинилэргэ ситиһиилэри баҕарыаҕыҥ, көрсүөххэ диэри.